Teman-teman, kali ini aku berbaca yang itu. Aku ambil update baru, aku ambil dari itu Andy ya. Setelah mencapai impian terbesar memiliki kapibara sendiri, Dreadboy merasa sudah waktunya untuk terlibat dalam proyek baru. Sekarang dia ingin meluncur dirinya sebagai artis hebat. Dia percaya bahwa masuk dan mode dapat membawa lebih banyak warna dan kegembiraan bagi semua orang dan dia ingin gaya kemanapun dia pergi. Jadi dia memutuskan untuk menyatukan hasrat terbesarnya. Bersiaplah untuk meraih dan kapibara dalam koleksi busana dan koleksi yang luar biasa. Oke, next ya, tunggu teman-teman. Betul nggak? Oh iya betul. Oke, next. Mana ini logonya? Udah muncul. Nikmati koleksi yang paling ditunggu-tunggu. Kami ingin kami ingin kekuatan, dapatkan inspirasi dari koleksi Kapi Power. Kapi Power itu apa sih teman-teman? Coba komen di bawah ya teman-teman. Kalian pasti tahu. Kapi Power. Oh, itu ada efeknya gitu. Yang ini nih, tunggu. Yang ini bukan sih yang Kapi Power itu yang tuh kayak gini, bagus ya. Nah teman-teman, udah ya, kita next. Tapi ini lama juga nih aku ngelihatnya. Oke, next. Semua item terinspirasi oleh esensi Dreadboy Rhythm, gerakan antusiasme, gaya dan selera yang bagus. Bagaimana dengan rumah baru yang dekorasi dengan furnitur bergaya. Waduh, bergaya. Oke, next. Dan tentu saja apa sih, kapibara tidak bisa ditinggalkan dari koleksi ini. Pencipta kapibara, kami akan menghidupkan kapibara yang benar-benar baru untuk menjadi teman barunya. Pernahkah Anda berpikir tentang bagaimana kapibara Dread akan terlihat? Nikmati hewan peliharaan baru ini. Wow, ternyata aku salah ngomong. Ternyata Kapi Dread. Oh gitu, berarti gitu dong. Aku mau beli sih. Nanti katanya nanti di arcade ada itu namanya grazing fun. Di situ taruhnya nanti. Aduh, aku udah sabar nanti dapat itu enggak ya? Ornamen enggak lah. Oke, gitu ya. Next. Terakhir, tetap tidak kalah
penting itu benar kesenangan pembekuan kan tetap ada di PKXI Universe. Sekarang Anda bermain kapan pun Anda mau. Wow, aku pasti mau nih main ini. Nah, semuanya aku mau. Aduh, aku mau pipis. Tunggu ya teman-teman, aku pipis dulu sebentar ya. Aduh, aku nggak tahan. Ada teman-teman, tunggu. Oke teman-teman, kita baca lagi. Dan tidak ada yang seperti pesta untuk memamerkan barang-barang yang dibuat dengan penuh kasih sayang oleh salah satu influencer favorit kami. Bukan, apakah Anda siap untuk Kapi Power? Pestanya ini akan menjadi momen yang menyenangkan di mana Dreadway akan mempersembahkan pakaian eksklusif pertama dan perabotan masuk yang sangat keren. Wow, itu aku pasti beli. Itu aku langsung borong semuanya itu ya teman-teman. Dan aku borong gem masih ada nggak sih? Masih ada lah. Oke teman-teman, ini dia sudah selesai semuanya. Ini udah selesai ya. Kita sekarang lihat gambar-gambarnya. Yang ini permainan baru mana? Permainan baru. Wow, ini. Nah, nanti disetelin berarti Kapi Power ini. Rumah baru ini dia. Rumah baru aku mau beli sih, borong aja semuanya. Wow, tuh grazing fan ada sini. Nanti di arcade kalian beli pakai. Nah, ini dia baju barunya. Teman-teman, kalian harus beli semua ini. Nah, ini meja DJ bukan? Nah, ini juga kalian harus beli semua ini. Oke. Ya udah deh teman-teman, sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dadah. Teman-teman, aku sekarang pakai suara asli aku, itu suara palsu aku. Ya udah deh teman-teman, maaf ya. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.